na muak uh Pasian in note thupha hong pia ta hen. Eite mihingte khuak le ngaihsutna tawh gelkholh ahi lo. Tuzan a hun ding zan nitak a kiho in lemziau. Tutung pen Pasian hehpihna tawh Malaysia zong kong zin cil hi in ah, mipih sapihte tampi tak om cih theikhol. Tua khit tak ciangin ah zani in ah siapa in hong gen ciangin ah WM hun ahih manin ci-in ah numei vevek tu zihziah ding in ah kong mu hi ven ah. Ai-a hong mu veve ing. Pasalte zong zi nei ding vive. Amen ci ta. Ok. Numei khempeuh zong nungakte zong nupi dingte hi. Tua ciangin ah tangval laite zong koppih pen numei mah nei dingte vive hi. Ok. Ci-in ah numei tawh kisai, numei hun i cih tak ciangin ken zong a man nei mahmah numeite thu hong gen ding ka hi ve. Ina, na bil uah a langkhat ah a lut a leh na deih lohte uh na paikhia unla, dik na sakte uh Topa kammal ahih manin dik na sakte uh na na haisuk leu cin. Topa in tuzan a dingin ah nang le na innkuan a dingin ah kammal khat teitei hong pia ding hi cih ka ki-apna ahi hi. Hih mun santakah i suahsak nu min pen bang hi pak a hia le? Dorcas hi. Lai Siangtho sungah a man nei, a thupi numei tampi tak om hi. Tua mah banga Pasian thu a awlmawh lo, a pasalte a simmawh, innkuan sunga dinga vangik a pia mahmah numei zong tampi tak om hi. Den ciangin ah tuate tawh thu khup ding hi hang. Ahi zongin tuzanin hun tomno hun sungin ah Dorcas tungtawnin bang sin ding i hiam ci-in ah, kong kiging a, hih sungah amah thu pen Sawltak a lian 9 a neu 36 panin ah 43 dong om in ah, a vekin ah den ciang a tang a tangin sim ding i hih manin ah, a masa penpenin ei numeite, numei hun ei ciah i veka numei maw tuzan? I lungkim hia? Pasalte zong lungkim zo diam? Lungkim dih maw? Tuzan pen ei numeite thu kigen ding hi ta hi ve. Lai Siangtho sungah Dorcas pen, hih sungah amah pen Pasian in kivakna, talent, khutsiam a tuampiak nu hi in ah, i mun santakah a tang masa a sim lehang i mu zo hia? Simkhawm diam leh, Joppa khua-ah Pasian thu a um Tabitha min nei numei khat a om hi. Tua nu Greek min pen Dorcas hi a, sakhi a cihnopna ahi hi. Tua nu a tawntungin a hoihin gamta-in mizawngte a huh hi. Khai leh hih sungah cian lai maw? Sentence khat pen hong lak lai ve do leh. Sim lai ni leh, tua laitakin amah a cina-in a si hi. Amah a sih khit ciangin inndei tungnungah a sial uh hi. Tua ciang ci phot ni in ah. Hih mun santakah hih Dorcas i cih numeinu pen kuansa kuanpeih sungah a min, a Greek min a Dorcas hi in ah, a khiatna pen sakhi hi cih. Sakhi i cih pen koi dante ahi a le? Nungak tangvalte pen, "Ua, ka uitalpa," ci. Tangvalte a numei pen, "Ua, ka sakhi," ci thei ven maw? Sakhi a cih ciangah a ngaih phuahna, a no phuahna ci leng, sakhi a cih i pen bang dan, ama dante koi dan hiam? Bang e? A gaw deuh e. Sakhi gaw cih dan maw? Ok, a thak a thak za hang e. Sinkha nei lo hi ci e man. Ui le, en i nei na? Nei e. Hih sakhi ciangah pen ganhing veve sungah a namtuam khat in ah sinkha nei lo. A gamtat nading kikhual, kuam kua bang pen khualkhol. Hih kuam khatna ah a zenzenin tulaitak i gamlamah gal le sa tawh kidim i hih manin, Kopi dawta bang khuazang bupa gal kitai hi mawk in ah, hih sakhi bang gentehna in Pi dawta khua om hileh, hun khat ni ciangin gal hong tung kha leh ci-in aman kuam kua bang khualkhol in ah, khuatkhol in ah, a kikhual mahmah sakhi hi ci ei ve. Ganhing sung panin a kikhual mahmah sakhi. Tua ciangin ah amah pen zaptel mahmah, zaptel thei hang mate. Manlang, kiva mahmah ei dan a leng leklek. Thu hong kisawl ciang leng leklek mate. Pai vo music tum ding a cih leh ka lai sa, hong kicih ma ding khol. Worship makai ding cih leh pai masa hun lap a pai. Ei dan lian. Tua hi tak cianga ganhingte sung pana a pil a cim a tei a kiciamteh nam khat hi inah. I Zomite paunak sungah tua bangin a sakhi in a tat nading kuamkua khualin kikhual mahmah ganhing pil hi. Sumkuang in a li khuat hi. Numei pil in bang cia le? Ama nawt maw khuat? I cih bangbang ma nei. Hi lel. Ama khuat a cih tak cia bang ci? A masangte maipha zong, a nungsangte la bang ci? Don. A nungsang lam bekbek don inah a masangte awlmawh lo cih dan hi lo. Hua lamte hi, ei lam hi lo. Tua pen maw? Ei tak cianga i paunakte sungah a om thute inah tuzanin hih sakhi a pil mahmah cih min a nei Dorcas tungtawnin pilna tampi a kiselsim Topa kammalte kikumsuk ding hi hang. Numei in ama khuat, a nung a sangte koptuah, huhtuah, panpih, lemtuah. Tua ciang numeite pen betsonga Pasian in hong piansak power neite hi ve. Amen. Oi leh, na lau ta uh hia? Khauh pai semsem ding ahi maw? Tua hi tak cianga numeite pen dik mahmah hi ci ve, hehsak kei peuh le. Hi mah lo maw? Lungkimsak leng bel a laisai. Leitung bup a tuisuah hi ta. Tua hi tak cianga Pasian inah mihingte hong bawl lai inah pasal numei piangsakin tua pen ama lim le melin a hong bawl numeite hi. Pawlkhatte inah numeite in kha nei lo hi ci. Nui dah vo, ka heh suak mahmah hi tua pen. India Lai Siangtho sang ka lai, ka late tawh tua pen ka kam kinialpi pen uh hi. Kha nei kei uh teh. Pasian in note pasal teng bawl lai inah a hu muamin, leivui pan inah tungman tawh a bawl milim pen Pasian a hu muam hi. Numei a bawl ciang a hu muam lo inah pasalte i tiudiu panin a lak hi. Hi le le hi ve. Ei na le. Tua hi ciang no pen kha nei lo hi uh teh ci hi. Tam lua in teh tua lam kinial dingin pan kei ni in. Tuzanin i gen nop ah kha nei kha nei lo hi loin Pasian lim le melte i hi hi. Pasian mai panin pasalte manphat zah numeite zong manpha hi hang. Amen. Tua ahih manin numeite ngeina tuamtuam tampi tak gen daudau man kei ni. Hindute ngeina, Muslimte ngeina, Jesu, Topa Jesu hun lai Judahte ngeina inah numeite peuhmah a nengniamte hi a. Zomite in zong i numeite bangci bawl i cih bel tam gen kei ni. I sanggam pasalte in ei hong siatsan dan hi lel hi. Hong it bawl dakdak mate lawmte. A deih bangbang uh pia zo peuh le hong it ei ve cih bang bel hi lo inah, i ngeina tuamtuamte inah numei cih pen thupi sim loh yasuh tampi pai khin mah leh, tuzanin hih Dorcas i manphatna tungtawnin ei numeite, eite pen Pasian lim le melin a hong bawl, Pasian itna a ngahte i hihna le a manpha numeite hi hang ci-inah gen nuam ing. Lai Siangtho sungah Dorcas thu i et tak cianga a pa tua, a nu tua, a innkuanpih a sanggamte tua cih peuhmah om lo hi. A innkuan thu a background kigelh lo a, ahi zongin ah ama thu kigelh pen bang om hiam cih leh, phim tawh puankhui nasep a sem nu hi. Phim tawh puankhui in amau hun lai-a puante pen tuhuna i puan dan style te hi loin amau a pen puan tual a sah, a sau, a tual diahdiah namte khui ahih manin numei khempeuh in thei ding hi hang. Phim tawh puankhui cih pen baih lo hi. I mitguite, i mittha a hat kul, i dekguite na mahmah, kawngte kham baih mahmah in. Ahi zongin ah aman a nuntak zon nadingin nisimin ah phim tawh puankhui in a gam sungah mi tampi silh ding ten dingte sik zo in ah a lungduai a migite bekin ah puankhui zo ahi ve. Tua hi tak cianga puankhui a, amau hun lai bang hi leh pen Dorcas pen tu lai kammal in zang lehang amah pen bang ahi ta maw? Designer nu hi mawk ahi ve. Zomi Nam Ni khong ciang model i pai nadingte khong amah na na khuikhul ahi ve, bua hun lai pek pana maw, a design muh theih dinga. Tua hi tak cianga hih mun santakah ama ngah talent siamna pen mite phattuam nadingin ah a zang numei ahi ci-in ah gen nuam ing. Ama tungtawnin i sin ding thukhatna ah ama pen Pasian a um numei khat hi. Pasian a um cih pen nakpi-in thupi hi. Um cih ziau pen i kamin gen leng baih mahmah hi. Ahi zongin ah nuntakna tawh kalsuanna taktakah i neih taktak hong kul hi. Pasian um ing, Pasian um ing ci-in nisim i nuntakna sungah i ut bangin ta lehang i upna koi a om hiam kici nuam hi. Ahi zongin ah hih nu Dorcas in ah Pasian a upna dena i simsa Sawltak a lian 9 a neu 36na sungah amah pen a tawntungin a hoihin gamta hi ci ahi ve. Pasian a upna pen aman a hoih a gamtatna tawh zui hi ei. Amen. Tua ahih manin Dorcas tungtawnin tunin ei thu um mite hi hang ei. Hih leitangah a tung sanggamte, tuni taka hong kikhawm, online pana hong ente, i vekin ah Pasian thu umte hi hang, Khristiante hi hang. Dorcas bangin gamtat hoih i gamta hiam? Upna bek tawh vangam kitung mah, leitung thupha i ngah nadingin gamtat hoih kisam ahi. I nu i pa muh loh kalin i sep ngamte, i nu i pa mai-ah i hih ngam loh thu pawlkhat om hi. I nu i pa mai-ah i pau ngam lohte, nu le pa om lohna ut bangin i zat pawlkhat om hi. Tua pen leitung ciang hi lai hi. Hih sungah Dorcas in ahih leh a tawntungah a hoih a gamta ci mawk hi. Eite a tawntungah gamtat ding ci pen baih lo hi. Pulpit tungah, biakinn sungah a hoih a gamtat ding bel baih lua. Kuama hong muh loh a, toilet sung khawng, bedroom sung khawng, ei guak i om ciang, i hun bang cih zat i hiam? Tua pen Pasian muhna thupi pen hi. A hoihin i gamtatna pen mi mai-ah hi loin ei guak personal life ah nakpi takin ah kilang hi. Tua ahih leh bang hang hih Dorcas pen Lai Siangtho in tua zahin pakta hiam cih leh, a nunzia in a hoihin gamta in ah, step nihna bang hiam cih leh mizawngte huh hi ci hi ve. Mizawngte huh cih pen itna, lainatna, deihsakna a sungah dim cihna hi. En bel mi i huh nop, mite tawh i kizop nop pen ei hong itte, ei hong paktate bek tawh kithuah nuam hang a, ei hong mai-et zote bek tawh kithuah nuam hang a, hong hui phanphante, hong kawkkawkte pen kingai lo ahi ve. Ahi zongin ah Pasian a it taktak minu mipa nuntakna sungah mi mai-ah cih sangin a masa penin kuama muh loh a i gamtat, i kampau, i lungsim puak pen, kuama muh loh a i et phone-te, kuama muh loh a ei guak room sungah i om laitaka i nunzia taktak pen Pasian mai panin ah gamtat hoih maw hoih lo cih pen piciang kiteh hi. Tua ahih manin tuzanin Dorcas tungtawnin ah Pasian mai-ah kisuanna om lo nuntakna tawh nungta dingin ah kizawn nuam hi hang. Lungdamna thu a tangko Philip in ah Joppa khua-ah pawlpi phuanin a om laitakin ah tua munah Dorcas in ah tua a neih khutsiamna pen phaltakin zangkhia-in a thungetpihte, humsel a neihpihte, inn lakah pai-a mite tungah lungdamna thu gen-a a kithuahpihte tungah, a silh a ten ding a nei lote tungah a khutsiam tungtawnin a ngah puante, nikte guanin ah itna tawh tua mun panin aman Pasian na sem hi. Khat veivei tak ciangin ah Pasian nasemte i cih pen pastorte bek kisa kha thei hi. Tuzanin WWM hun ahih manin ah nute tha hong pia nuam ing. Na inn sunga na nasep pen Pasian mai panin a limci penpen Pasian nasep ahi. Inn sunga ding, na pasal a ding, na tate a ding nang pen missionary hoih pente hi teh. Pasian in pasal hong pia, ta hong pia, a kimin gupngah a pianthak ding pen nute na tavuan uh ahi hi. Dorcas bangmahin i dinmun, tuni-a hong koihna, Pasian in hong koihna munmun panin Pasian nasemnu, Pasian nasempa hi ning ei, ut ing ei i cih leh ei mahmah kisiansuah kul hi. I lungtang Pasian mun i piak kul hi. A hoih nuntakna i cih pen sum tawh kilei thei lo hi. Dollar in lei zo lo hi. I lungtang tawh kisai hi. Na lungtang in na sep sawm nak leh pai-in tung hi teh. Na pai sawm nak leh tung hi teh. Zan nitak a siapa tawh ka kiho pen ka lungsim in pai sawm ahih manin tuni hong tung ka hi hi. Sawm kei in a paulap zong leng hong tung tuan lo kha thei hi. I lungsim pen Paunak Lai Siangtho in a nuntakna nak na ci ahih manin na lungtang ngaihsutna bangbanga nang piang hi te. Tua dinga Pasian in mi kim tungah lungtang hong pia, tuzan lungtang pua lo i om hia? A lang khawng, pa cih dan khawng. Kuamah om lo mate. Pasian in bang hang mihingte sungah lungsim pumpi kha a thum in ah hong koih hiam? I melte kibang kei, i sandan, i tomdan kibang kei, i vomdan, vom ci lo ding bang ci ding, ngaihban dan. Kibang lo hi, ahi zongin mihingte Topa lim le melin hong bawlna sungah i vekin i ngah hamphatna pen lungsim pumpi kha. Tua sungah nuntakna nak ahi i lungtang tawh i khentatna bangbang. Kei Pasian mipa, Pasian minu hi nuam ing ci-a na khentat nini na kalsuanna munah Topa vangliatna in tha hong guan ding ahi. Tuni-a ka innkuan sung ka mission phualpi hi na cih a leh na kampau, na thugen, na lasak, na nunzia khempeuh nang pen missionary nu na hih manin mission-te nuntak bang Lai Siangtho tawh kituak nuntak kul hi. I kam in Pasian, Pasian ci-in ah i nuntakna sungah muam tuamtuam, dawn tuamtuam, nuntakna tuamtuam i zat leh Pasian deih loh nuntakna ahi hi. Mite in hong mu kei e, hai khat dawn pak ni. Mite in hong mu kei e, muam pak ni. Biakinn sung pan bel lamen diang kei ta leng tuate tawh hong kipi ciang hong kiteh lo a, Pasian mai panin a hoih gamtat, Dorcas bangin a man nei numei i suah nadingin a hoih gamtat i cihin ei le i lungtang sung panin a hong phulkhia Pasian tawh kizopnopna, khentatna panin i gamtatna in hong zui ahi hi ci-in ah ama tungtawnin ah etteh ding thukhatna ahi hi. A nihna, ama pen a hehpih thei mi khat ahi hi. A tawntungah a hoih a gamta. A nihna ah mite, mizawngte huh nuam ahih manin mi hehpih thei lungsim a nei ahi hi. Mi hehpih vo, itna nei vo, mi huh vo, mizawng daipamte hehpih vo. Kisawl kigen leng bel baih lua. Lettui ciang baih maw, baih lo? Baih lo, lettui le a taktak zong kibang lo ci mawk ahi cianga. Ei na le. Tua hi tak cianga, ahi zongin Pasian thu um eite in ah sem zo ni ngei, hehpihna lungsim tua kipan nei ni ngei ci-a na khentat nak leh na gamtatna in zui zo ding hi. Tua ahih manin hih Dorcas tungtawnin ah i sin dingin ah hehpih theihna lungsim. Pasian in zong tawntung hell meilipi sungah a simang ding eite hong hehpih luat manin a tapa khat neihsun hong piak manin tuni-in tawntung nuntakna a ngah theite i hi hi. Pasian hehpihna Dorcas sungah nungta ahih manin tuzanin zong ama tungtawnin eite in a sin thei i hi hi. Tua ahih manin Topa Jesu Khrist a Pa thu mangin hong kipiakkhiatna, Pasian hong hehpihna panin a hong luang hotkhiatna i ngahnate tuni tuzanin i zak thute nisim i nuntakna sungah mite hehpihna in ah zangkhia ding hi hang. I zat kei leh i sungah amah hong om bek ding a, man nei lo ding hi. I zatkhiat kul a mite in hong mu a, mite in lim hong sak nuntakna ahi ding thupi hi. Korin nihna sungah a gim namtui nuntakna bangin na nuntakna uh na nungta un ci-in ah sawltak Paul in zong hong vaikhak hi. Tuni-in na lawmte in nang hong nam leh bang gimnam hong sa ding? Nu Cing bel sahdah nam phuphut ven ah cih khawng om thei ei ve. Ei na le. Leitung siat theihna gimnam hong za ding maw, nang hong kimuh simin ka lai thupi ei, amah pen Pasian tawh nungta ei. Hih khangnote bel thupi taktak ei, Pasian tawh ton uh ei, namtui ngaungau uh ei. Pasian a phat uh ciang ei zong kisuakta kinelsuah nuam taktak ei. Hong kicih ding pen sum le pai in lei zo lo hi. Na lungtang tawh Topa na kizopna le na kalsuanna sungah kilang hi. Tua ahih manin Dorcas pen amah migim mahmah in, a sepna khempeuh itna nei-in, hehpihna nei-in, amaute ka vengte, hua lamte ko tawh kitheihpih keng, amau tawh kisai kei cih hi loin, Peter tawh lungdamna thu genin a vah kawikawina, humsel a pai kawikawina ah a kitangsam bangbang an nek tui dawn silh ding ten ding a sik numeinu, a khuisak, Pasian piak a khut siamnate a zang numeinu tungtawnin, tuzanin numei i hi a, pasal i hi zongin, Topa in tua hong koihna mun panin Pasian minthan nadingin i nuntak ding thupi hi. Tuni-a Topa hong koihna mun pen tua ciang tawh lungkim in ah kalthak i suan kei leh uih thei hi. I kizek-khiat kul hi ei Pasian adingin. Topa, na minthanna in hong zang in ci-a, a thak a thak i ki-ap den kul hi. Tua hi kei leh nisimin Satan vangliatna in eite hong nawk den hi. Huihpi bangin hong nawkin tuihual bangin ah hong zol den hi. Thunget ding, phatna biakpiakna piak ding, biakinn zuat ding sangin tawl ing e, tawmvei ihmu pak lai ning e, tutung bel kei boh phot cih bangte hong tamsak ahi ve. Tua hi tak cianga hun sim, hun simin Topa adingin ah mi hehpih theihna, itna neihna, mite huai theihna cih pen sum le pai lei zawh loh i lungtang pana a phul dinga Topa koihsa ahi hi. Na phulsak semsem ah leh ciktui bangin hong kang nawn lo dinga mite nang lim hong sa ding hi. Hia nu tawh kithuah leng nuam tak ei. Hia nu Cingten hawh leng nuam ngaungau ei, i ciah ding bang kimangngilh ci-a mite nang in a lenglat ding pen nuamsa ding hi. Amau in a hawh leng nuam kei, zong hopih lo. Nei na mi lengla ding na deih kei leh hong hawh ciang ho vet kei ziau lecin ciah ziau ding. Mah lo maw? Ahi hanga bangci, hong kho ding, nang tawh holim khawm ding, na van gik khat a suah khawm ding na ut a leh nang bang vai hong pai, bang lai hong tung, no na senpi uh hia, na dam uh hia, i kimuh lo sawt cin dit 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 ci suk le ci a nai hang tu dei ve. Tua pen tentan a kah kulna. Tentan a kah kulna tua kul lo, koi a om? I lungtang a om. Ei sung tekah Topan koih, i zatkhiat kul hi. I hehpih theih kul hi. Nang na van gik pen Pasian kiang sungin mite kiangah na sun ciang a zan mah bangin na vengnu, na lawmnu hong hawh ciang a van zan nading pen nangma kong honsakna kisam hi. Mihingte pen Pasian in a kizom dimdiamin hong koihte hi a, Pasian le mihingte direct khit tak ciang mihing le mihing a kizom dingin hong piansakte i hih manin, tuni-in nang hangin na vengnu damna ahi ding thupi hi. Nang hangin na vengpa in Pasian mai a muh zawk ding thupi hi. Nang Pasian min na phat ngaungau, Topa hong piakna awte na zat a, pulpit tungah Pasian min phat thu ngen a na omna mi hong muh pen mite in Topa a muhna a suah ding thupi hi. Tua ahih manin tuni-in Topa in hong koihna mun pen thupi ahi, ute naute. Khat veivei tak ciang ken pilna siamna la nei lo, ka hun zong pia zo lo, la zong sa thei lo, music la tum thei lo ing e. Thanem theih nading nak tam lua. Tum sunsun leng khial lai a ci zong om dih lai. Ei na. Thanem theihna i cih pen leitung a bei dong bei lo ding hi. Ahi zongin tuni-a na ngah hamphat nuntakna tungah lungdam ko-in Topa na i pan theihna mun panin semin hi lehang Topa in hong zek cingsak semsem ding hi. Amen. Tua ahih manin numei i hi a pasal i hi zongin, khangno i hi a naupang i hi zongin, nungak i hi a tangval i hi zongin, Topa in tuni-a hong koihna munah lungdam siam a, tua pan kalthak ama adingin na ci denin a thakin zingsang simin ah na na ki-ap lecin, zani sangin tuni Topa hoihna a thakin mu lai ding hi hang ei. Dorcas tung panin i sin thu nihna ahi hi. Thumna ah itna le phawkna a ngahnu ahi hi. Guai, eite hong phawk ngaungau mi a tam diam? Tam lo hi ei. Hong kiphawkna bel thu dangpi zong hi thei maw? Kei bang kiphawkna a tuampi khat zong na hi lai hi. Kong tun cil Hualam vengah ci leng, ka friend ten thei lel nu cin, Hualam vengah tung masa kai cianga sai pana khat in ah a phone sung hong lem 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 lem. Siamah nang hih nai na ci a phone hong lak vatvat e. Bang hi a ka cih leh, wa zawl lui thu ka genna hong sasai e. Eh, hi mah veng e ka cih leh, ka lai chui dawn o na duh zahzah ci lian. Hong kiphawk dan a tuamtuam e maw? Ki-en thei hi kei guai. Tua mah banga Dorcas pen itna ngah in a kiphawk mahmah numei hi ci hi. Hih mun santakah Sawltak a lian 9 a neu 37na hong sim leng. Tua laitakin amah a cina in si hi ci mawk ahi ve. Tua sentence pen bei ta ahi ve thu, a tangthu maw? A bang dia Pasian a dinga a veng a pam ah kalsuankhia, humsel nei khawm, Pasian piak khutsiamte zangin mi tampi phattuam nading puankhu in ah, mi tampi phattuam nading a nuntakna a zang kim lai. Hih Lai Siangtho tun tak cianga amah a cina in a si hi ci miau ahi ve. Ahih leh bang hang? Joppa khua pawlpi mite in ah amah i khui, amah i a khut tawh a khui ngiatngiat puante, nikte, puantualte a silh mi tampi tak om ta ahih manin, hih mun santakah amah a sih tak ciang bang thu hong piang hiam cih leh, tua kima om, ama tenna kima om, ama khui a silh kha mi khempeuh in ah tua Dorcas i khui puan pen hong silh in ah a si luang gei-ah hong pai ngeingai uh hi ci. Hong pai ngeingai, a gei ah kap ngeingai. Tua laitakah hih mun santakah a neu 38na ah, a omna uh Joppa khuaveng Lydia khua ah Peter va sam pah uh a ci hi ve. Dorcas pen a cina in hong si ahih maninah tua a puankhui a silh nupi honkhat hong buai inah tua Joppa khua paninah Lydia khua ah pai-in Peter va sam uh hi ci. Tua mun santakah Topa Jesu nungzui Peter om ahih manin sam inah Peter le a samte hong kitonkhawm pahin tua khua a tun uh ciangin inndei tungnungah paipih to uh hi. Dorcas i a si luang pen hong nawn to inah inntung inndei tungnungah hong paipih inah tua mun santakah inn sungah a tut uh tak ciang nupi teng hong kikaikhawmin Peter kiangah, Topa aw, hih ka silh pen maw Dorcas i hong khuisak hi. Topa aw, hih ka ten pen maw Dorcas i hong khuisak ahi ve. Topa, hih ka dial silh, ka dial khuk pen Dorcas i hong khuisak ahi ve ci-a Dorcas i khutma bekbek Peter mai-ah teci pang uh hi ci. Topa thu hong ngetsak inla thosak kik ve. Amah om kei le ko ka puansilh ding uh bei ding hi ve ci-in nupite kahtam lo inah kap khengkhang uh hi ci. Tua zah a a sih tak ciang itna phawkna a ngah Dorcas hi. Nisimin kithuah khawmin a puankhui laitak a gei vua tu inah ciak khawmin nupite tukhawm le bang cici a le Pasian thu kikum maw, mi gensia ci hi a. Mi gensia hua lam vengte hi ei lak pa kei tua. Mate, mi khong gensia lelte ve amau damna hi lele ve bang phamawh sum bei lo. Mate, gensia i meh khong gen a tawm le cia pasalte gensia. Bangmah suah nawn lo pasal teng. Numeite bek leitungah a pil a hat pen hi ziau. Ama ne. Gengen leng tua mong suah lai dih kai ve. Tua hi tak ciangah Dorcas khutma teng gen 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 inah Peter kiangah, Topa aw, hehpihna tawh a thawhkik nadingin thu ngen ve, nang Pasian mipa hi teh, nang thu ngen lecin ngah ding hi teh, cih zah donginah upna tawh Peter kiangah tua banginah thu gen uh hi ci. Nisimin a kithuahpih zingsang sun nitakin a puankhuina kima a tutkhoppih thu a kikuppih tenginah ngai mahmah in kah kei uh hi. Bangzah ta in kah ding, bangzah ta inah it ding ngai ding hiam cih pen tua kan tam gen thei nawn lo hi. Tua ahih manin Peter inah a ngaihsutna sungah bang hong phawk hiam cih leh, aw, hih zah a itna a ngahnu, Pasian minu, Pasian piak talent a siamna, a khut sunga Topa guat siamna pen Pasian lungdam nadingin zangin mi tampi phattuam nadingin a zangnu hi zen a maw ci-inah Peter in zong nakpi takin Dorcas tawh a kithuah hunte hong lungngai inah thu hong ngen hi ci hi. Hih mun santakah a neu 40na sungah Peter in, neu 40na om mate, vekpi in simkhawm dia. Peter in A tuto hi maw? Ok. Lai Siangtho sungah sihna pan a thokik numei nih pasal nih bek om hi. Tua mun santakah Dorcas khat ahi hi. A nihna numei pen Jew mi ulianpa tanu hi inah pasal nihte kua le kua le? Bial bial se. A solfa man kei e. A khi un pian ei, tua bel lem nai kei e. Lazarus le kua hi a? A khat pen kua? Are ngaihsun nge, Topa Jesu ei buang ve. A lai sai, aw lel dih ci. Sihna panin a thokik mi li Lai Siangtho sungah kimu hi ei. Tua ahih maninah nupite kap ngeingai in, Topa aw, hi thei lo hi, amah loin ka nisim nuntakna uh haksa hi, ka silh ka ten ding uh amah hong khuisak hi, ci ngeingai inah hih mun santakah Pasian vangliatna kilat nadingin Pasian in nungzui Peter zanginah Dorcas, Peter a muh ciangin a tuto hi ci mawk ahi ve. Peter in thu ngen inah siluang mai-ah tu-in thu a ngen hi ci. Tua ciangin misinu lamah kihei a, Tabitha aw, tho in, ci lel ahi ve. Tho inla, pai in, a mit hong hak in ah, Peter a muh tak ciang hong tuto in, tua tak ciang a gei-a kahtam lo nupite pen nakpi takin ah lungdam uh hi ci. Lungdam uh ahih manin, a omna mun uh panin, sihna panin a tho Dorcas tawh zong hun zang nawn lo in ah ci. Pai vingveng, tai vingveng, a khuapua, a khuaveng teng, a veng a pamkhia tangko ziahziah in ah, Pasian mipa tungtawnin Dorcas thokik hi. Pasian vangliatna, Pasian khutma kimu hi ci-in ah mi khempeuh zak ding a, tua siluang kim a om nupi khempeuh kithehthang in ah hong taimang hi ci mawk hi. Pasian vangliatna a om khit tak ciang kizelhna in zom hi. Tuni-in nang sungah Pasian vangliatna sangin na khentatna ka leh nang tungtawnin kizelhna piang ding hi. Nang hangin na innkuanpihte in Pasian muh lawh ding hi. Nang hangin nang tawh a kizom mi khate in lim hong sa ding hi. Nang tawh a kizom khate in namtui hong sa ding hi. Nang tawh a kizom khate in thupha ngah loin, aw, Pasian hoih pen ei, a nungta Pasian bek mah i nuntakna sungah pom ding, belh ding hi ei ci-in ah mite in nang tungtawnin Pasian a muhna pen vantung leitungah nang pen mi hampha penpen hi teh. Sum le pai lei zawh loh, neih le lamte lei zawh loh, hauhna pilnate lei zawh loh, na sungah Topa na neihna in ah i nuntakna sungah a manpha penpen Dorcas tungtawnin ah i sin thu manpha ahi hi. Tua ahih manin hih Dorcas a thawhkikna in ah phattuamna thu nih piangsak a, a kim a kianga a kapte hong khawlin, tuate adingin na hoih tampi sepkik theih nadingin phimte hong tawikik a, sihna panin a thokik nu in ah a mite adingin na hong semkik in, tua in ah mi tampi lungdam ahih manin, tua mite a bawl a nungta Pasian zong lungdam ahih manin lungdamna lianpi piang. Nihna ah, i biak Pasian pen hih theih loh a nei lo, a kikhak kong khempeuh a vangsak a hong thei pa, mite in piang thei kenteh a cihna leitangah a piangsak thei Pasian, misite a thosak Pasian hi ci-a thuman thutak Pasian. I am the truth and the life, mate. Thuman thutak lampi ka hi a ci Pasian pen a kimuhna dingin ah Dorcas tungtawnin ah a lamdang mahmah Pasian vangliatna nih mite in ah mu thei hi ci-in ah tha kipia nuam i hi hi. Tua ahih manin numei hun ahih mah bangin ah ka zop nopin bang hiam cih leh, Piancil a lian 2 a neu 18na sungah, Topa Pasian in mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Ama ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, ci hi. Mang Lai Siangtho in ah tua pen helper ci-in ah a huh ding, lo phaw kai phet, mate, kihuh tuah ding ci hi. Leitungah Pasian in numeite hong piansakna pen Pasian pasalte a huh ding le a panpih dinga, a kihuh tuah dinga hong piansakte hi a, sila ding hi lo hi. Mate. Na kumpinu ding uh zong hi tuan kei. Ka sakhi zong ci se ken la. Hi na le. Ka sahang zong kici tuan lo ding hi hang. Tua hi tak ciangah Lai Siangtho Piancil a lian 2na sungah i muh tak ciang tuni-in Dorcas manphatna bang eite sungah Topan hong phawksak nopin ah, kei pen Pasian lim le melin a hong bawlnu ka hi a, ka opposite side mate, ka langkhat pasalte adingin a huh tuah dingin a hong kibawl hi ci-a i manphatna khatvei kiphawksak ding hi hang ei. Tua ahih manin ah i mun santakah Dorcas in ah Pasian piak khutsiamte, Pasian lungdamna le mite tawh phattuam nading a zat mah bangin, kei tuni-a ka dinmun, tuni-in Pasian hong piak innkuante, Pasian hong piak u le naute, pawlpite, veng le paamte tawh i kizopna sungah hih ka dinmun lian pen Pasian hong phalna hi cih na tel nak leh, na kizop dan pen na tel a, na khentat a na nuntak ma sangin tel a khentat a na nuntak pen hong kilamdang ding hi. Na innkuan sungah na kizop dan hong kilamdang ding hi. Tuni-in ken bang sem thei ka hiam? Innkuan sungah khasum a sang lo a manlah mahmah pen nute hi. Pasalte bel a nai cin ciang kuanin a hun a cin ciang amau sum hong ngah in ah, ut le ngap, ut le ngap lo ci ven maw? Ahi hang kha bei ta le khasum a sang thei lo a manlah mahmah inn nupi vive numeite nasep ahi hi. A tua pasalte nasem hong kuan in ah gim taw lei ciang inn hong tun ciang hangin heh nuam lai. Ken bel thei nai sam khang e. Lawmte gen hi. A heh sang tung lai. Numei i cih pen pasalten a dinmun a telpih lote adingin vaisah mahmah hi. Ahi zongin Pasian a um a tel, Lai Siangtho thu a tel mite na huh ding, panpih ding, kihuh tuah ding hi cih a telte adingin vanzang hi. Inn nasep khawng numei ading bek a sate adinga pen kuang sawp nading, kuang sawp ding, puan sawp ding nangawn pen gik kha ding hi. Ahi zongin Lai Siangtho tungtawnin ah numeite tawh a kihuh tuah ding, vangik a puak le a puakhawm ding, a diakdiaka pasalte vangik a zangsak ding, operation a lut pen numeite hi mawk ahi ve. Pasalte vangik pen a zangsak zo ding, a awnem tawh a damsak thei numeite bek om hi. Lai Siangtho in pasalte ci lo, sorry peuhmah. Hi mah lo maw? Hi mah mate. A kihuh tuah ding, a kidam tuah ding, haksat ni-a thuak khawm ding teci hi. Tua ahih manin a kitawngtawng nupa na om vua le na kilem ta un. Tangvalten theih tuak nai kei uh ahi thiat ngiau. A hiang a theih ni uh cianga dih gen khol hi mate. Tua hi tak cianga tuni-in Topa nang hong koihna, kei hong koihna mun pen manpha hi. Eite pen Pasian lim le melin hong kibawlte i hih manin i nuntak hun sungin tuni-a i dinmun panin Pasian adingin kalthak suankhawm ding hi hang ci-in ah tha kipia nuam lai hi hang. Tua ciangin ah Luka lian 23 a neu 45na sungah Jesu sih hun sungin biakinn sungah dalna puan kikekin phel nih a suak hi ci hi. Topa Jesu hun lai-a Judahte ngeina, leitungah biakna lianpipi, minam lianpipite ngeina i et tak ciang kideidanna a lian mahmahte hi a. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah Luka in a genna om mah bangin Topa Jesu hangin kidalna puante kikekin numei pasal, Gentile mi, Jew mi deidanna om loin Pasian tate i hihna pen, i hamphatna lian pen, i teci pen Jesu hangin ah ei numeite a manphate i hi hi ci-in zong tha i kipia nuam a. Leitungah kiselhpih ding a dang om loin Jesu hang bekin i kiselhpih ding ahi hi. Tuni-a i ngah dinga kilawm lo thupha tampi i sanna, i innkuan in thupha tampi i sanna, i pawlpi in thupha tampi i sanna pen Jesu hang ahi hi. Itna hong pia-in, hehpihna hong nei-in, amah mah hong kiphalin a nuntakna vantungah amah kipahtawitawi ding, a kiphatphat ding kim lai, leitungah mimawh hong suakin, mawhna hong suakin, sihna dong ciangah nang le kei hong tat ding, hih zah a kiphal itna Jesu bekin nei hi. Tunin i it mahmah i lawm, i innkuanpihte adingin i nuntakna pia ding cileh a pia ngam kuamah om lo hi hang. Ahi zongin nang ading, kei adingin nuntakna hong pia ngam mi khat om a, tua in Jesu Khrist ahi hi. Ama hang bekin eite midik a tang theite hi a, ama hang bekin eite tuni numei pasal deidanna om loin Pasian maipha a zongkhawm theite hi hi. Hun khat lai-in a numeite a nung bekah kikoihin maite kisinsakin, biakinn sung zong kilutsak lo, a nung penpen ah a kitusak namte i hi a. Ahi zongin Jesu Khrist hangin tuni-in numei pasal i vekin a manphatna kikimin, Pasian mai panin Pasian itna sangkhawm thei-in a kikim thupha i sankhop nei pah, i sankhop theihna pen Topa hang bek ahi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah a tom a nunung pen ka gen nop in ah, a etteh huai lo numei 10 le a etteh huai Lai Siangtho tungtawnin ah numei 10te kong gensuk ding a. Khatna, a etteh huai lo pen Delilah bangin ah lehhek ding ngimna tawh a pasal a lehhek numei i hih loh ding pen thupi hi. Lehhek dan nam tuamtuam om kha in cin. Ahi zongin Pasian mai pan ei pen mi manphate i hih manin, tunin hong piak koppih ding hong piak, kikholhpih dingin hong piak pa, hong piakte, hong piak nu pen lehhek, simmawh bawl, neu bawl i hih khak loh ding thupi hi. Daina bangin ah numei vakvak siatna a tunte i hih loh ding thupi hi. Inn panin i pusuah ciang thusia bekbek a zong numeite i hi kei ding a, innkuan a dingin Topa tawh kinai nadingin bang i pua hiam, bang i ciahpih hiam cih namte thupi hi. Gomer bangin paktatna tawh minsiatna a ngah numeite i hih loh ding thupi hi. Leitungah siat theihna tam lua, paktatna a tuamtuam, lam tuamtuam tam kha inteh, a baih nono zong tam kha inteh, a simtham in i tat, i gamtat i kampau khempeuh hong mu Pasian om a. Tua ahih manin Gomer bangin a paktat numei i hih loh nading thupi hi. Jael bangin ah mi om muang a that ziau numei i hih loh ding thupi hi. Mi va that cih takte temta tawh vit a va dawtsuk zong hi kha thei ding a, i kammal khat in mi lungtang a that hun zong tam veipi om hi. I kammal khat, i paukhiat khat in i vengnu i vengpa adingin gu bangin a khat hun zong om kha ding ahih manin, kei Pasian tanu hing i cih leh i kammalte kidawm ding hang a, i Lai Siangtho sunga om Jael bang nuntakna i hih loh ding tha kipia nuam hi hang. Jezebel bangin ah dawi tawh a kibang numei i hih loh ding thupi hi. Na pasal in dawi numei aw, mi gina lo nu, mi vakvai, nang bang zi kong neih ci-a hong kisik ngaungau loh nuntakna thupi hi. Tua ahih manin ah hih sungah Jezebel bangin ah dawi tawh a kibang nuntakna i hih loh ding thupi. Naomi bangin nuntakna tui kha a ciam kha i hih loh ding thupi hi. I nuntakna sungah i dawn ding tui i mai-ah om hi. I khentatna i lungtang pan om hi. Topa in khentat nading hong pia khin ahih manin, hih dawn leng ka nuntakna sungah kha ding hi ci-in na tel nak leh dawn kei in. Hih dawn leng kei adingin ciktui bangin phulin mite in lim hong sa ding hi na ci-a na tel namte ah tawnzaw in cih ahi hi. Orpah bangin hamphatna lianpi a khahsuah numei i sawm kei ni. Pasian mai i zon nak a leh i nget man, i nget man loh thupha hong luang ding hi cih tel napi hangin ah hun i piak loh sese namte ah kidawm in ah Topa maipha zongzong ni. I hun kigak kha inteh, Topa dih hun a khente suak ding hi hang. Rebekah bangin ah hakai pahtak lungheng hih sawm kei ni. Hong kipaktat mahmah laitakin a simthamin i tatna hangin Topa thukhenna a thuak kha i hih ding lauhuai hi. Zipporah bangin ah pasal nasepna a panpih lo a langpang den numei hih sawm kei ni. Pasian in a huh dingin a hong koihte i hih manin na pasal adingin zi hoih hih sawm in. Na tate adingin nu hoih hih sawm in. Tua bang nuntakna na hih leh Pasian lungtuak na hi a, thupha in nang hong zuan ding hi. Athaliah bangin ah mi that a, a minsia numei i hih loh ding thupi ahi. Hihte Lai Siangtho sungah a kimin om hi. Tua hi leh a zomah a ettehhuai numei sawmte. Tuzanin hun tomno sungah tha i lak Dorcas nuntakna bangin mite a hehpih, Pasian a lungdamsak, mite a lungdamsak nuntakna i hih ding thupi hi. Topa hong piak i talent bang hiam, i khutsiam bang hiam, tua tungtawnin mi tampi phattuamna i hih ding thupi hi. Deborah bangin ah Topa kiang pan hopihna awnem i zak ding thupi hi. Zingsang i thawh phetin i sep masak bang hiam? I phone panin i et masak bang hiam? Topa kammal ahi ding thupi hi. Zingsang simin verse of the day om hi, i phone pan. I muh masak Topa kammal hi henla, i kampau khiat masak pen Lai Siangtho kammal hi leh i nuntakna kilamdang ding hi. Tua ahih manin Deborah in ah Topa awnem a zak theih nadingin singkung nuai-ah a hun pia-in daitakin Pasian maipha a zon den mah bangin, hun i cih pen Topa in i vekin nai 24 ni khatin hong pia den hi. Na khen zahzah nang thupha na ngah ding zah kitel hi. I hun beina pen bang namte ah tam bei hiam? Nasepna gam ahih manin na zong sem mah ni. Ahi zongin i sep loh hunte sungah i sep kawmkawmin zong Topa hun kikhen thei hi e. I nasep kawmkawmin ah mitsi teutau a thu nget i nget man kei leh zong i hah kawmin Topa, lungdam ei, tuni hun manpha nong pia kik. Topa, hih ka nasepna nang tawh loin kei kalsuan zo kei. Topa, tuni dik ding huih siangtho nong piak lungdam. Topa, nang loin kei bangmah hi lo ka hi aw. Na hopihpih lecin na hopih loh ni tawh kilamdang hi ve aw. Amen. Tua ahih manin Deborah bangin Topa hopihna awnem i bilin a zak den ding thupi hi. Tua Topa hopihna i zak kei leh i zak thu pen thusia hi den nuam hi e. Lungkham nang hi den nuam. I Kawlgam lam thu bang news en kha lehang i dip ngekna hi. Khuazang bup a vut le vai a suak bekbek. Zomite bang pen inn le lo a thupisak mahmahte hi manin ah, khang khat a i neih i lam khempeuh sukkhia in, inn hoih pipi i lam khempeuh tun vut le vai suak cih khawng i ngaihsut ciang i dip ngekna hi. Ahi zongin ute naute, hih leitung pen tawntung nuntak nading hi lo a, i khualzinna gam ahih manin Deborah bangin Topa hopihna namte i bil ah a lut theihtheih nadingin ah i lungtang panin i khentat hong kul hi. Thusia lasia tam mah taleh Topa hopihna aw nemin pen tua thusia khempeuh tungah a khum penin Topa in hong hopih den ahi. Rahab bangin ah nin phual lak panin Topa lapsangna a ngahte i hih ding thupi hi. Hun khat lai-in i dinmun zawng mahmah, genthei mahmah, buhcim tui tawh khamtung panin genthei mahmah in zang sungah ta-in khuapi sungah nek tawm zongin a nungtate i hi a, hun khat lai-in i tangthu pen sawt nai het lo hi. Ahi zongin tuni tu hunin hih mun phualzangah mi gam mi leitangah ei a bangin nuamtakin Pasian mai i zon theihna Topa hang bek ahi. Nin phual panin hong lamsang Pasian mangngilh lo ding hi hang. Hannah bangin ah lunggim singimna teng Pasian khephung zotna in nei ding hi hang. Huihpi tuihual lunggim singimna om hi. Zu le sa sungah nga kha kei ni. Pasian khephung mah ah Hannah bangin nga in ah, tacing numei khat Pasian khephungah a kiko manin ta a neisak Pasian in tuni in eite haksatna lellel hong zawhpih ding a nungta Pasian nei hi hang. Tua ahih manin Pasian khephungah i hun i piak den ding thupi hi. Mary, Topa Jesu nu bangin numeite lakah a hampha pen thupha sangnu aw hong kicih ding thupi hi. Amen. Nang pen thupha sangnu, mite en mahmah nu na hih theih nadingin Mary bangin a siangtho, Topa mai panin a siangtho, kisuanna nei lo nuntakna i hih ding thupi hi. Ruth bangin cihmawhna pan cihtheihna a manawh nuntakna thupi hi. I vek phial in ah UN lamen in ah gam nuam tung ding i lametna hi. I lametna tawh khawl loin thu ngenna Topa khephungah khitui tawh a kapte leng baih zaw veve hi. Tua ahih manin Pasian maipha zong le zong lo pen kilamdang ahi. I ut mahmah leitung a ding gam nuam pen i cih zong leitung hi lai hi. Ahi zongin ah Topa ang i tun tak ciang tuni ah i gentheihna, i tauna, i gim i tawlna khempeuh om nawn lo ding a, tua ni ciangin nuam zaw kan lai ding hi. Vasti bangin a melhoih mahmah, Vasti bangin nunnemna a thupisak numeite i hih ding thupi hi. Esther bangin sihna panin a mipihte a honkhia nu, innkuanpihte hotkhiatna a nei nai lo, a tel nai lo, gupngah nai lo a omte a awlmawh nu na hih leh Pasian maipha ngah na hi hi. Vantung i ciah tak ciang taih inn hoih bangzah na lam man a, leitang eka bangzah na nei man, sumteng bangzah na nei man cihte hi loin, kongpiak na tate, na innkuanpihte a kimin vangamah nong ciahpih hiam? Topa hong dotna aw nem pen tuni in i bilkha i zakkholh nak leh eite pen Topa mai panin ah mi hamphate kihi ding a, sihna panin i innkuanpihte a honkhia, Noah bangin ah a innkuanpihte gupna teembawpi sungah a lutpih Pasian tate i suah ding thupi hi. Anna bangin hotkhiatna thu a tangkokhia numei i hih ding thupi hi. Mite bangin gospel pai-in ah khuakhat khit khuakhat, pawlpi khat khit pawlpi khat zin zo kei kha mah ni. Na innkuan pen na mission phual ahih manin na tate tungah Jesu in hong it ahi aw. Jesu Khrist hangin eite hehpihna a ngahte, tawntung nuntakna a ngahte i hi aw ci-in nitak na lup ding simin thu ngetpih, Lai Siangtho na simpihna pen nang pen missionary na hi a, Anna bangin hotkhiatna thu a gen Pasian maipha ngahnu, a manpha numeite kihi ding a, Jochebed bangin a tate mi thupi a suaksak numeite kihi ding hi. Pasian in tanu tapa hong pia zihziah a kimin Pasian adingin i ap ding a thupi hi a, leitung ahih manin ah engineer ding, doctor ding, mipil ding i cih zong om kha inteh. Ahi zong a vekin Pasian nasem ding, Pasian lungdamna nam a a kizang ding ci-in na ap limlim lecin pastor zong hong hi gai khol lo ding hi. Engineer ahih leh engineer a sepna mun pan, doctor ahih leh doctor a sepna mun panin Pasian lungdamsak, mi tampi lungdamna pen Pasian lungkimna ahi hi. Tua ahih manin Korin nihna a lian 2 a neu 15na sungah hotkhiatna a ngah mite le a ngah lo mite lakah kote pen Khrist in Pasian tungah a piak paknamtui tawh ka kibang uh hi. Ute naute, tuni-in Topa in eite pen hotkhiatna a ngahsa, gup ngahsate le gup ngah nai lote kawmkal a, mate, hong nungtasak ahih manin sawltak Paul in a genna om mah bangin eite pen Pasian tungah a kipia, a gimnamtui mahmah, paknamtui bangin a nungta dingte hi hang ci ahih manin, i khangno nuntakna, nu dinmunah i om a, pa dinmunah i om zongin Pasian adingin a gimnamtui, i innkuanpihte adingin a manpha dinmun i hih ding nakpi in ah thupi ahi ci-in ah, a man nei, a manpha numeite i hi a, Pasian mai panin Pasian lim le mel sunte, Pasian minthan nadingin ah a kizek toto dingte i hi ci-in ah, hun tomno sungin ah Topa kammal tawh a kihanthawn hi ding hi hang. Topan i tan kim ciat ading thupha hong piaksak ta hen. Worship teng hong kahto in ah la dawng khat sa, i vekpi in ah thunget khopna nei ni mate. Tuni ciang Topa ei tungah a hoihnate lungngai khawm in ah, Pasian min phatna nei khawm in ah thu ngen khawm ni. Sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil ding ten ding nong guan hi. Sil le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Amen. Lamsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding. Amen. Topa hih zah kei nong phawk ding. Kei in kua hi lel tak ka hiam? den Topa ahi. Haksatna ka thuak hun ciang, Topa itnate lungngai kawm lai ni. Amen. Na hoihna a thuk zaw lo uh. Topa hih zah kei nong phawk ding. Topa hih zah kei nong phawk ding. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian pen pa kei nong itna. Itmawh thupha hang bek hi kei. Na itna kiciang tak thei kei. Ka pian zawh loh tampi om lai hi. Amen. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui na cing zo kei. Ka kammalte zong cing zo kei. Na ka tawh lungdam la sang kong phat hi. Hunte lamto in na kong pia ding hi. Ka hun Na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui na cing zo kei. Ka kammalte zong cing. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa nong hehpihna kicing. Halleluiah. Tuni na maipha zongte Topa thupha. Hey, sha-da-da-da-da-da. Amen. Topa nangmah hehpihna kicing. Oh, Topa, sa ding kilawm hi, thupha tawh. Na maipha zongte Topa nangmah hong sak hi. Oh, tuni Topa aw, nangmah hong lung hi Topa. Na hehpihna nuai-ah Topa hong kha nei manin lungdam hi Topa. Halleluiah. Topa aw, tuni na hehpihna sang ding kilawm lopi mah. Itak lopi mah hong it in thupha hong pia Topa nangmah na hi. Ka ngah ding uh kilawm lo, ka san ding uh kilawm lo zah dongin nong hehpihna kicing ahih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Dik ding huih siangtho hong pia Topa nangmah na hi. Zat ding sum le pai hong pia Topa nangmah na hi. Nuntakna hu hong kom Topa nangmah na hi. Nong kom nuntakna na minthanna in hong zang tawntung ta in. Tuni-a nong koih dinmun panin na min adingin kalsuansak ta in. Na lungdam nadingin kote hong zang ta in. Nangmah kiang kong tun dongun na teci ding teng hisak ta in. A man nei nuntakna tawh na gam le na lei adingin na tate hong zang tawntung lai ta in ci-in na khephung na in Topa Jesu min tawh a thakin hong ki-ap khawm un, vanglian Topa Pasian aw.